Porsche je shvatio prije 30 godina da mora zapravo na dlanu držati klubove. Zašto? Zato što je to core, to je njihova srž, to su entuzijasti koji vole brand. Oni su najbolji ambasadori brenda. Obični, uspješni ljudi, tim redoslijedom, obični, uspješni ljudi koji vole marku. Više od 77 godina Porsche priča priču o ljubavi prema sportskim automobilima, od kojih su mnogi dio današnje pop kulture, prije svega kultni model 911. Novi modeli donose sportski duh u poslovnu klasu, mijenjajući očekivanje i uvijek postavljajući nove standarde. Dok su sportske modele vozili rijetki pojedinci, James Dean, ako se ne varam, poslovne modele poput Macana i Cayena sve češće vidimo i na našim cestama. A novog električnog Macana u ograničenoj ponudi možete voziti već za 700 eura mjesečno, što je, kad govorimo o ovim nekim odnosima, nevjerojatno, ali istinito. Ne? O Porscheu i električnim autima u novoj epizodi pričaju novinar najgledanije automoto emisije u Hrvatskoj Automarket Branimir Tomurad i Juraj Mastorović, direktor u IT sektoru, diplomirani magistar muzike i vlasnik Porschea, kao Macan, vozi Macana, isto, ne? Pa kažu, da. Ja isto vozim Macana, pa se moramo dogovoriti, ali bit će Macan je službeno ime. Pa Macan je službeno, ali tepaju mi ljudi da Macan je u Macanu, tako da budemo se dogovorili. Znači, za koga to meni ili za tebi, vas ne? ili mene? Pa mogu svima. Budemo vidjeli. Tako da nije čudno da je u stvari Porsche centar Zagreb ciljano izabrao nas troje da i ovu emisiju da malo priča o toj novoj ponudi. A ćemo odmah u glavu reći što je ponuda, pa da ti kažeš zašto je dobra, ne? Skroz u glavu. Dakle, poanta je u tome da premium automobil sa premium brenda koji želite voziti, trebate ozbiljno dobro platiti, jel tako? Oni imaju ponudu u kojoj date 15.000 eura polog, vozite operativni leasing i za 700 eura mjesečno vi posjedujete Macan, odnosno vozite Macan tih 3 godine, nakon toga ga vratite i vaša briga više nije nikakva pad vrijednosti automobila niti bilo što drugo. Imate naravno neke obveze dodatne kao što su servis, osiguranje i slično, kao i sa svakim automobilom, i naravno imate nekakav trošak osiguranja. Ali generalno ta ponuda za sve ljude koji inače voze premium automobile, koji koštaju oko 1000-1500 eura mjesečno, a takvih je u Hrvatskoj, a recimo sad već znatan broj, u principu pozitivno klimaju glavom na to. Ispadne 1200 mjesečno, ali tako? Kad podijelimo 36 mjeseci, iznos je 40.000 eura kad zbrojiš. Generalno iznos je vrlo malen i poanta u tome, naravno ovisi o tome kakvo osiguranje birate i to je pak sad druga jedna tema, ali naravno da automobil kojeg vozite na leasing morate za njega platiti kasko osiguranje. Tako da ali ono što smo nešto rekli prije emisije, pa ćeš mi u drugom dijelu to malo reći, nikako dobro. Jeftin kasko za Macana. Ne, jeftin kasko nije dobar kasko. Dakle, poanta je na osiguranju i na ljudima se ne štedi. Imat ćemo isto emisiju o sigurnosti gdje su isto rekli, osiguravajuća društva, ako imalo popiješ 0 bodova na kasko kad se dogodi. I to je u redu. Znači, makar si u zakonskim limitima, a voziš skupo auto. Zato svima kažem, treba čitati sitna slova jer ugovor sve navodi. Dakle, svaki ugovor o kasku je isto kao i bilo koji poslovni ugovor, on sadrži sve detalje koje trebate znati kao netko ko je korisnik tog ugovora, što vas iza toga čeka. Znači, što je u tim malim slovima. Dobro, znači, što bi netko ispunio? Ja sam jednostavno došao u tu cijelu priču zbog prezimena, pa ispala cijela... Pa nije loše. Dobro, mene su nagovarali godinama da ti bi morao voziti auto, na kraju sam rekao, ok, kad mi se složila prilika, onda sam složio kombinaciju, ali me zanima, znači, tko drugi vozi Porsche, znači govorimo o tom premium segmentu, pa evo, ti ga voziš i rekao da si prešao s Volva ja sam prešao s Kia, mislim. Bilo je Volvo, bio je Mercedes, bili su razni auti. BMW nisu bili? BMW nisu. A vidiš, zanimljivo, da? Nisu. To muzičari ne kupuju, ne voze BMW. Pa ne bi se složio baš, ali ja nisam jedan od onih. Valjda previše dajem žbigavce, pa ne bi se baš svrstao u to, iako ima i Mercedes. Čekaj, ali te nervira ta opcija kako ti kaže da držiš Ne, je tako? zapravo imam naviku davati žmigavce, iskreno vodim se uvijek od sebe, živciram kod drugih. Ajmo reći, znači, jedna od osnovnih stvari, ta poluautomatska vožnja te natjera da voziš sve po propisima, ne? Znači da daješ žmigavce ako imaš držanje crta, praćenje crta, on te vraća, moraš dati žmigavac da bi skrenuo i voziš po limitima, naročito na autocesti. Pa što se limita tiče, sam u nekakvim gabaritima možda malo iznad, tako da redovito gasim tu opciju da javlja kad pređem prekoračenje brzine. Međutim, ovo što se tiče držanja trake i ostalo, tu sam otprilike
više mi je korisno nego... Ali ja malo tim zgodnim detaljima izvožnja, ali koja je bila odluka? Recimo da prvo si prešao na Makana i s druge strane si uzeo električno. Znači dvije si nekako, promijenio si brand i promijenio si pogon, ne? Nisi s motora na unutarnje sagorjevanje, si prešao na elektriku i znam da uvijek ljudi imaju 100 pitanja kod te elektrike, ne? Pa prije svega, budući da sam u IT sektoru, sam bio možda otvoreniji ka tome, ali ajmo reći da sebe smatram ipak nekakvim petrolheadom, ako se mogu tako izraziti. Jednostavno, moje mišljenje je da ljudi uglavnom ne vole nešto nepoznato. Tako da je to neka priroda čovjeka koja nalaže da sad govore sve loše o tome. Ja sam otvoreniji ka tome, a i volim iskreno izazove. Tako da mi je u početku bilo malo nešto nepoznato što me u isto vrijeme intrigiralo, ali i odbijalo. Samim time, taj prvi neki početni period sam bio oprezan u tom nekom stavu, ali sad je satisfakcija ogromna. Kako sam došao do toga, nemam pojma, ali možda zato što sam IT tehničar. Pa ali sam brand, ili ti imao si želju voziti? Pa recimo ovako, da sve što sam isprobao, da ajmo reći da je duša ostala u tom električnom Makanu Porscheova. Porsche identitet je vidljiv u svim gabaritima. Pa i puno ljudi komentiralo u stvari da tim svim SUV-ovima je stvari tajna udobnost koja ostaje u Porscheu, da su recimo svi drugi konkurenti, mislim, znaju naprijed izvanredni auto, ali da ta neka kombinacija udobnosti i svega da dobiješ taj ti sportski dug, ali onda bude tvrda auto, a ovdje neko dobiješ jedno i drugo, ne znam kako je iskustvo Branimira sa drugim. Pa ja ću samo reći da postoje dvije vrste IT-evaca. Jedni koji naginju Tesli i ne vide dalje od Tesle, a to su u principu IT-evci koji vole uređaje, ne? I software. I to je nešto... Znači gledaju kako telefon. Gledaju to kao, doslovce, mislim, oni to gledaju kao automobil, ali mi stari okorili automobilisti, a ja osobno, barem, kod dijete sam počeo voziti daleko ispod zakonskih granica, ne u prometu, jasno, ali mene su to naučili, ja sam živio za automobile, ja se u Tesli ne mogu zamisliti, ja je otvorenog uma pogledam, uzmem, testiram, vozim tjedan dana, meni je to sve ok, vidim prednosti, vidim mane, softverski su sjajni, ali ako želite da auto ima onaj duh u smislu da se lijepo vozi, da se njemu dobro osjećate, da ide u zavoj lijepo, da imate jako dobar osjećaj na kočnici. Znači, to su sve neke stvari koje se ne mogu jednostavno dobiti u bilo kojem drugom automobilu koji ne naginje tom jednom sportskom duhu. A to je Macan uspješno implementirao zato što znam što ljudi misle i često kažu znaš, Macan na struju nije pravi Porsche. Je. Zato što radi apsolutno sve kao svaki drugi pravi Porsche. Samo se trebaš naviknuti kad dođeš doma da zatakneš kabel unutra. I to je to. Dobro, ali nisi mi rekao ovi drugi IT-evci. Koliko ja poznam, drugi IT-evci žele zaraditi na kriptu i onda kupe 911. I to je super. Dakle, ima i to je predmet želja. Tu dolazimo do onog fenomena koji se događa na svim forumima sa alfistima. Postoji jedna tema gdje kaže, dečki, bilo mi je drago, ja idem, kupio sam BMW trojku. Sad sam zločest, ali sad u ovim automobiličkim krugovima, ako čovjek naginje nečemu, znači nekakvom dizajnu, sportskoj eleganciji i performansama, malo je zapravo brendova koji čovjeka ispunjavaju. Vrlo malo. A još je manje tih brendova koji u principu označavaju nekakav poslovni uspjeh, što je lijepo, mislim. Svatko želi. Ja osobno si želim sa 50 godina kupiti 911-icu, jer za mene osobno ne postoji. Apsolutno, ali ja sam znao da sam ja taj kad sam imao 14 godina. Ali moraš uložiti u kripto, da do tvojih godina da to dođe. Ne moram, što najbolje ne moram. Ja se držim stvari u koje se razumijem. To je prva stvar, a druga stvar, moj život su automobili. Sve što radim u životu ima veze s automobilima i meni je nekako ta 911-ica ipak sam snova. Probao sam svašta. I Ferrari, Lamborghini i čudesa. Nema automobila kojeg nisam probao. Sad je to malo glupo tako reći, ali kao automobilički novinar imate priliku voziti ono što neki ljudi samo sanjaju. I u principu nakon svega toga dođete doma, najčešće se smirite, otvorite si kompjuter da si nešto pogledate, pročitate nešto, ovo i ono. I ja se uvijek vratim na tu 911-icu i ne mogu si pomoći. Dobro, ali ona je taj predmet želja, ona je kultni. Znači, 911 neki atmos uspjeh u životu, ako imaš to auto u garaži. Jer on ima i tu drugu vrijednost kolekcionarsku, možemo rast, on je netipično auto, možemo rast vrijednost. Može. Jednom sam imao priliku upoznati čovjeka koji radi u odjelu za dizajn 911. I došao sam na Estoril u Portugal, vozili smo novi 911 Turbo, to je bilo 2009. godine. I čovjek se predstavi i kaže da, kao design department. A ja kažem, pa vi ste nezaposleni. Čovjek me onak pogleda, nije skužio trik.
Ja kažem, pa vaši auti izgledaju isti, još od 65. I počne se smijati. I onda on skuži da sam zapravo kod toga, da nije provokacija, nego da sam pozitivan. Nekim receptima ne treba nikakva dorada. Samo se s vremenom namirnice mijenjaju. Ne? A neki se prilagođavaju. Tako je nastao i Macan, jer Porsche je shvatio da jednostavno moraju ponuditi nešto u toj utrci za električnim automobilima. I iako postoji Taycan, koji je sportski automobil, sportskih performansi, kupe oblika, ok, ima 4 vrata. Ti voziš to Taycana, imaš nekog Taycana ili nekog veze? Imao... Vozili. Da, okay. Vozili, ok, pa to ću nam reći to iskustvo. I sad, po čemu se Macan razlikuje? Što u principu dobijete jednako Porschea, jel? U smislu performansi svega, ali ipak dobijete puno praktičniji auto. I ja osobno mislim da je najbolji da imate sad neograničeno puno novaca, imate tu mogućnost eto da možete imati i voziti samo Porsche, ne? Onda da imam 2 Porschea doma, onda bi imao, sigurno bi mi drugi bio Macan, ne? Jer ja sam siguran da bi on savršeno obavljao ovu funkciju obavljanja svakodnevnih nekih stvari. Iako moj životni tempo to ne bi izdržao i ja bi se vjerojatno vratio vikendom na Elfera, ali u suštini Macan električni sa tim svojim dosegom od 500 km plus, sad ovisi kako koji model. Ali evo, nedavno sam otišao u Osijek, krenuo s 95%, došao gore sa 29%. Nisam se vozio ništa sporije nego ostalo. Te relacije tebi onda drugi ili prvi? Meni je jedini. Koji sam vozio? Ne, sada kao auto, ili ga gledaš kao primarno auto ili ti je sekundarno? Primarni, kao i meni. Dakle, tu imaš ti ograničenja na range. Mislim, meni je realno, ja imam 4, ne? I meni, kad gledam, ako idem tipa Split, uvijek je pitanje, možeš doći do Splita s njim? Ne mogu. Dakle, ja moram stati, ali stanem 10 minuta koliko bi inače stao. Sad sam stao na Ziru prošli tjedan, 10 minuta, čak sam se zapričao s ljudima, pa punilo je preko, imam baterije koliko hoćeš, jer bili su mi kolege. I neko nam je bila čak izancija, nemoj da se prepuni, kao jer sad je jak punjač. Ne, ali ovisi gdje su jaki punjači, na 180 je sad na Macoli, ako se ne varam HEP-ov, Da, Macan povuče 225, jel tako? I više, 200 do 270. Da, ok, 225 sam ja povukao, znači odmah, bez ikakvih problema. Stao sam na, neću sad reći marku, nije niti bitno, ali u roku keks sam se napunio za dalje. Znači, trebalo mi isto 5 do 7 minuta, trebalo mi je tih 150 km dodatnog dosega i... Da, ali to je samo jedna promjena u navici da, ajmo reći, ne možeš, da moraš malo planirati. Ja sam jedno shvatio da ja sam išao svudje. Ja sam u prvoj godini napravio 19.000 km. Znači, ne tipično. Dobro, samo. Nama u našim sferama ovih automobilista to je ništa. To je vama ništa, ali koliko ti radiš? IT-evci očito još uvijek su malo previše. Ja ne znam. Koliko si napravio? Koliko sam napravio? Koliko radiš? Pa oko 10 godišnje. 10 godišnje. I to ono što kažu. Znači, ko radi 10 godišnje, to je to. Da. Hrvatski prosjek je 12, podatak CVH, 12.000 km godišnje. Hrvatski prosjek. Znači, to je prosječni registrirani automobil u Republici Hrvatskoj, radi 12.000 km godišnje. I sad, ja osobno radim 60.000 km za one kilometre koje znam koje sam napravio. A ne brojim ih striktno, jer svaki tjedan drugi testni auto, ja svaki auto vratim bar sa 800 km, jer mi je neugodno ga vratiti s manje, još plus svoj privatni, plus svoj službeni, plus ovo, plus ono, na kraju se to nakupi toga jako puno. Dobro, ali sam si rekao da spadaš u one netipične, dakle i onda ne možemo... Apsolutno, znači šta je sad stvar jedna? Znači, kada dođe nova tehnologija u automobilski svijet, onda se uvijek pitaju oni zagriženi automobilisti, kako ti se čini? Ja dobijem tjedno 5 poziva, čuj, znaš, ja sam mislio kupiti taj auto. I ja sam shvatio s godinama da najbolje ljudima jednostavno ne probušiti im taj neki balon koji su si oni zasanjali, nego jednostavno im skrenem pozornost, ok, samo si pripazi, imat ćeš možda trošak s tim i tim. I gotovo. Uopće ne ulazim dalje u zašto je netko odabrao neki auto. Znači, to je jako bitno. Ali nekako svi pitaju automobiliste, što misliš, kako ti se čini? A mi činimo možda 5% populacije koja kupuje automobile. Da. To je stvar. Znači, tržišno gledano, oni su napravili auto koji odgovara svima. A kada dođe do onog nekakvog recenziranja i dodavanja nekog mišljenja o auto i slično, onda se mi, autonovinari, trudimo uvijek, barem većina nas se trudimo uvijek staviti u kožu prosječnog kupca. Znači, sad je poplava kineskih brendova, na primjer, ne? Mm-hmm. I ok,
testiramo automobile koji su kineski, mislim, to je tako, jednostavno ali tako. pitanje onda servisa ovih novih stvari, kad je nešto novo. Tako je, jer uvijek je poanta u tome da se na neki način treba smjestiti u kožu tog nekog kupca i zapravo gledati te njegove potrebe. Konkretno sad u Makanu, kad sam se s njime negdje vozio, onda ne koristim Google navigaciju, nego koristim njegovu navigaciju. Zašto? Zato što mi kaže, kad dođeš na cilj, ostaće ti još toliko posto baterije, a ako mi usput negdje punionica, on će predkondicionirati baterije za to brzo punjenje, što znači da će on, 30-40 km prije punionice temperirati baterije, vjerojatno sad da ne ulazim previše u tehniku, ali da bude optimalno. Taj management, ta kontrola termike u električnom autu je ključna za dosege. Znači, to je napravilo najveći zapravo skok u dosezima kada su napravili u principu ta čvorišta i softver koji u principu čitavo to vrijeme menadžira što se događa s baterijom. De facto imaš pit stop za bateriju. Da. De facto to je pit stop za bateriju, s time da baterija zna, za 20 km se trebam puniti i onda dođu oni likovi s gumama, pištoljima i čekaju spremno u pit stopu. Znači, doslovno je stvar u tome da električni auto trebate koristiti na način na koji su oni zamislili da ga koriste. Morate promijeniti navike. Ako ga ne koristite tako, onda on i dalje je koristan i super, ali je njegova nekakva uporabna vrijednost smanjena nekih 30%. Improviziraš previše, da i trošiš više se. Kako je zapravo velika satisfakcija koristiti baš taj sustav? Mislim, meni kao IT-evci općenito, možda mlad čovjek, da. Evo, iskreno, tako je dobro optimiziran. Ali ti si opušten, nisi baš nervozan. Nisam siguran našao da li ovi svi koji su nervčeki, da li imaju želju to planirati tako. Ne znam. Jednostavno, gledajući na izazov, ja ću to savladati. I onda vrlo brzo dođem u taj dio gdje je meni to zadovoljavajuće. Da, i ovo što je Branimir govorio, sad mi je tek palo na pamet, što ja ne koristim, ali sad mi je kroz razgovor palo na pamet, zato i stoji ono planiranje polaska. Da on u stvari pripremi bateriju na polazak kad je niska temperatura, bilo visoka, da ti kreneš i kad bi trebao krenuti. Pa da potroši resurse možda dok je još uključen. Dok je uključen na struju. A dobro, a si ti osjetio kakva ograničenja, rekao da ti je jedin auto, jesi osjetio kakva ograničenja, promjenu načina putovanja, vožnje u odnosu što si radio prije sa osim toga što mi je trebalo vremena da se odvažim na duži put, ne. Ja, ali onda kad se odvažio, kako je bilo? Sjajno. Gdje si išao? Zapravo išao sam, tematika je bila zabava, a experience cijelog auta i vožnje je upotpunila još tu zabavu. S prijateljem u Minhen i optimizirao sam ga na način da sam rekao da želim ispod 40% imati. Ni u jednom trenutku želim doći na destinaciju sa 50%. A to je vrlo kao sad, znači želiš voziti kako želiš, znači jurit koliko hoćeš. Tako je. Da ne dođeš na granicu i da ti on stalno nudi punjenje gdje je optimalno. Računajući da im postoje neke punionice zapravo koje, moje iskustvo je da rade na drugačiji način. Neko traži da se prvo autoriziraš, a onda ga uključiš u struju, neko obrnuto. Ne znajući kakve su te po Europi, sam odlučio, ajde da nemam manje od 40, da mogu doći do sljedeće barem. Kako ti je iskustvo sa karticom? Meni sad mi je super, sad je skoro sve zapravo karticu ne koristim, nego sam uključio privjesak kao da je... Ali isto, kao da imaš karticu. Znači, prebacio si karticu u privjesak, ali de facto 80% sad punionica, ja sam zadnje imao otkriće Enel, to mi je bila noćna mora, uvijek se spaja na HEP-ove. Jer uvijek je nešto, recimo ja imam iPhone, nije im radila neko vrijeme aplikacija. To je taj dio koji se očito treba savladati. S početka savladati, ali sad s karticom, kad ne moraš više misliti, ideš bez problema. Ja sam ga uzeo prvi dan, išao sam u Beč s njim, prvi dan. I ništa, znaš osnovne stvari, još sam jurio na sastanak, jedno što sam naučio, ne smijem juriti. Znači, sam zaradio kaznu, zbog potrošnje. Kamerama reći, nemojte juriti. Okay. Ne, u Austriji ne smiješ juriti, u Sloveniji te odmah te locira. Ali sam shvatio da jedina je promjena sada u putovanju da moram reći, upravo zbog ovog, neka punionica radi, neka ne radi, makar ima najavu, software te dobro vodi, ali nikad ne znam što se događa. Pa ja ne znam, ja sam imao doživljaj kod da je igrica nekakva, doživljaj igrice gdje sam to ukucao i došao na kraju i još sam radila masaža cijelim putem, mislim, šta da kažem. Onda super, jer sam shvatio jedno da s njim, kad su tamo male dulje ture, ako kasniš, ne možeš taj zaostatak nadoknaditi, jer uvjetno rečeno, što bi mogao s benzincom, jer benzinca stisneš, 3 minute si na nekoj pumpi, juriš dalje, a ovdje zbilja isprazniš bateriju i onda... Neko to govori da stvarno je, da možda može doći do gužve na punionici i tako dalje. Kad smo se vraćali, kad smo išli prema tamo, 2 puta smo morali stati. Kad smo se vraćali, jedna je bila isto tako popunjena, išli smo na sljedeću.
valjda smo optimalnije vozili kad smo se vraćali i na kraju je promijenio ta 2 punjenja na 1, tako da je nama to je bilo i više. Zapravo, više smo mi htjeli stati nego sam auto na kraju. Pa na kraju moraš stati na takvim dugim turama, znači cijelo vrijeme ljudi smatraju tako kao da će voziti drugačije, pa nakon moraš stati i pojesti nešto, popit, ići na WC ili nešto. On je proračunao 12 minuta stajanja, mi smo stali 25. Tako da lak sam srećan. To je opet sad govorimo o anomaliji. Znači, automobilisti opet imaju taj jedan drugi problem. Ja sam išao prije 2 godine u Švicarsku 1200 km da uopće nisam stao. Ali to nije sigurno preporučljivo za nekoga. To nije zdravo. To nije, ali u dobrom autu, sa dobrim sjedalom, s dobrom pozicijom sjedala. Češ dobiti trombozu. Pa što je najbolje nego jednostavno je kondicija, vozačka kondicija je isto kao i kondicija za trčanje, što bi rekli. Ja ne mogu trčati 5 km, vjerojatno bi tu izdahnuo. Ali vozit mogu čitav dan. Nije mi neki problem jer sam ja u principu čitav dan u autu. I nekada sam radio i više kilometra. Radio sam preko 100.000 km godišnje i meni je potpuno normalno sjest u auto, negdje se daleko vozit, prebrat sve misli. Ja ne vozim, ja se osim toga sve živo si posložim u glavi što, kako trebam, kada, zašto, napravim si neki plan, sve. Jer to je jednostavno takva rutina. Sad, kada sam god išao negdje s električnim autom, opet kažem, sa potpuno otvorenim umom i sa željom, ok, ajde idem ja to sad koristiti tako kako su oni to rekli, iako sam ja imao jako veliku odbojnost prema tome, to nije nikakva tajna. I u principu počeo sam se voziti, počeo sam to koristiti i neka neću zaboraviti, u vrijeme sezone kod nas dolazim na punionicu, 4 auta spojena, još 6 auta u redu čekanja i još ja iza, ne? I ja sam se lijepo okrenuo i otišao, ne? Jednostavno nisam to mogao uopće, kak bi rekao, priuštiti si, nisi htio. Na neki način ja sam kao jedan automobilist, meni je to bilo ograničavanje slobode. Rađe me uhapsite nego da se ne mogu napuniti i ići dalje. Sezona je vrlo specifična i tu se čeka satima. Sezona je specifična satima. I to je nešto to je jedina stvar koju treba imati na umu. Sve ostalo radi besprijekorno. Ali, naravno, kad je sezona, isto tako, ne mogu se autocestom odvesti do Splita za 4 sata kao inače, nek se vozim ponekad i 7 sati. Jednostavno, ima ovih kampera u ljevoj traci, ne govorimo o vrsti vozila, nego o ljudima koji se voze u ljevoj traci 110 ili se voze u ljevoj traci 110. I što mogu? Ništa. Promet stalno zastajkuje, imate 100 problema, ako su još neki radovi, neka nezgoda, nešto, problem. A tim rečeno, baš ovo što sam ja napravio, ne ići ispod 40% je... Tako je. Tu situaciju ispasilo, da sam mogao doći do sljedeće bez problema. Imam jednu, recimo, automobilistička fobija, ja to zovem, po zimi, kad se vozim negdje, kada nema puno prometa, ponedjeljak, ponoć, pada snijeg. Ralice su prošle, nisu prošle, nebitno. I sad se ja vozim, ok, imam dobar auto, dobre gume, znam što radim, znam kud idem, znam kada ću doći, sve znam. Ja ako nemam barem pola tanka goriva, ja se ne osjećam dobro. Jer vi nikad ne znate, u Lici, Gorskom Kotaru, zapadne full snijeg nešto, nemate goriva, super, nemate grijanja, znači milion problema. Jedna jako dobra stvar kod električnog auta je što kada stojite, a snijeg pada preko vas, znači sad govorimo o onim baš teškim snjegovima veliki koji više nema, ali jedno mi se dogodilo da sam počeo razmišljati, čeki, sad je preko mene napadao snijeg, brisači već ga jedva skidaju, ja stojim, auto stoji na leru, nije pametno ni ostaviti upaljen motor, zato što mi je već snijeg prekrio i auspuh i sve, pa mislim monoksid. Znači jednostavno ispušni plinovi htjeli uđu vam u auto, to nisu stvari. To su ozbiljne stvari. A recimo kod električnog auta, ok, te opasnosti nema. I evo, sad sam napravio sve prednosti električnog auta, ali generalno, kad imate 60-70% u bateriji, ok, nemam nija neki problem. Vozi se bilo gdje, sve ok. Dakle, samo da bude jasno, mene uvijek Splićani to, vrlo su drčni na to, kao, ili mogu doći do Splita sa električnim, dok ne mogu doći do Splita, neću, ali fali samo možda 25, možda, ali mora bi voziti malo sporije. Pa s određenom vožnjom. Ja govorim, moglo bi, znači, moglo bi se da voziš 110, ali nećeš voziti. Ali znači sa 130, evo, meni je palo možda 25. Ali sad ću vas prekinuti sekundu. Znači, kod električnog auta, kad ga koristite, to je ista stvar kao da se vozite s biciklom. Ne znam li volite bicikle ili ih vozite, ja sam ih nekad davno vozio, danas sam malo prevelik, pretežak za to, možda samo rekreativno. Ali što je stvar? Recimo, ja sam 100% uvjeren da sa bilo kojim od auta koje smo sad spominjali dođem do Splita bez problema, bez da stojim na punionici. Kako? Nizbrdo idem brže, nizbrdo idem brže, čak nije stvar da rekuperiram, nego jednostavno vozim se brže nizbrdo nego uzbrdo. Uzbrdo malo popustim, jednostavno ne forsiram auto, uzbrdo se vozim 100.
ali se nizbrdo vozim 140, na primjer. I tu je velika ušteda, To je jako velika. To je igrica o kojoj ti govoriš, to je igrica. Na cilju govorimo o 10, čak do 15% baterije, Zagreb-Split relacija. Znači, ok, mi svaki auto testiramo i probamo koliko je moguće s njim napraviti kilometara i uvijek napravim neki prosjek. I često viču na mene iz produkcije, zašto u tvojem testu uvijek piše u trakici dole najniži prosjek testa, ukupni prosjek testa? Zato što je život u autu nije jednostavan. VLTP ciklus je VLTP ciklus. On kaže možete preći sa Makanom, long range 360 konja, stražnji pogon, 622 km. Jesam dobro zapamtio? Ne znam, 622 km. Ok, 622 km, super. VLTP-u. Ali nitko vam ne kaže... To je standardni način, standardizirani način mjerenja koji, ok, funkcionira i sigurno još nisam sreo auto koji nije uspio postići nekakvu VLTP brojku. Samo, da bi to postigli, morate prvo znati što radite i drugo, imati za to adekvatno okružje, jel? Znači, ne možete se uz Sljeme sad voziti po VLTP brojci, ali već ako idete u Sljeme i ni Sljeme, tu sad već pričamo, ne? Ali to je igrica, to treba naučiti, to treba savladati. Evo, novi izazov. Branimir je rekao da se može. Ja sam rekao da se može i sad će on meni poslati poruku. Evo, uspio sam. Ali vrlo jasno, treba gledati potrošnju i onda optimiziraš tu potrošnju. Pa evo, ako sam došao od Zagreba do Osijeka, bez ikakve pažnje, vozić se kao svi drugi, a mislim da je svima poznato da autocesta od Zagreba prema Osijeku, u principu riječ je o tepsi koja ima jedan zavoj iz Slavonskog Broda. Okay? I sad, to je ono prostranstvo u kojem se vozite čitavo vrijeme ravno i u prosjeku kad gledate auto i promet teče brže nego kad idete prema Splitu. Imate tunele, imate neke diletacije, imate uzbrice, nizbrice, nebitno, ali nekako prema Slavoniji uvijek taj tempo više manje je konstantni ako nije baš sad nekakva velika gužva. I sad, ja sam došao s tim autom, krenuo sam sa 95%, a došao sam sa 29%. Vozio sam se kao svi ostali. Nimalo nisam štedio. Ne? Ali može se. Znači, naravno se može, nije pitanje. Došlo je ja ne osjećam na tom. Ja sam, apropo doživio ovaj tvoj snijeg, ja sam negdje prošli Božić išao iz Dubrovnika do Dubrovnika, išao sam testirati 600 km. Kako će izgleda? I to su bila de facto dva Ionitija. Onaj Gospić, ona trojica ili Raščani Gornji i to je to. I ovaj Raščanin u povratku je bio snijeg. Što ćeš? Druge sam uvadio iz snijega i ostalo. Već je problem što možda nije bilo očišćeno taj prvi tren, pa se moraš probiti do punjača, ali smo onda uspjeli. I bilo je bez problema. Znači, optimizirano, što ti kažu, pripremaju bateriju, baterija se držala i makar su bile niske temperature, nagla promjena nevremena. Ta priprema je možda samo osvještavanje tog putovanja, kako će ići ili šta, a ne biti neoprezan. To nije nešto previše s moje strane. Ta priprema je samo ključ da li ćete stajati na punionici 10 minuta ili 20 minuta. Znači, da ljudi sad ne misle da je priprema sve. Nije. Ako niste utipkali ništa u navigaciji automobila i niste selektirali da idete se puniti na tu punionicu, onda on neće povući 250, 270 kW ili 225, on će povući, ne znam, 150, 140, 130. To je i dalje jako brzo punjenje. Znači, nije neki problem. U prosjeku Macan meni je recimo na otvorenoj cesti trošio, a tako recimo 20 kWh. To je neki prosjek. Znači sad si zamislite, svi znamo kad auto troši, ne znam, 10 litara, što je 10 litara. A ja ću vam reći da je 10 litara ekvivalentno 20 kWh. Dakle, za poimanje opće svijeta automobila na struju. I sad, samo razlika u cijeni velika, ali? Postoje, da. Razlika je. Za sad. Ja moram isto tako reći, koji auto od 500 konja troši 10 litara. Niti jedan. Govorimo, ja imam 400, ti imaš 500. Drago mi je da smo došli do tog zaključka. Međutim, isto tako, električni auto postane puno veći rasipnik kad se vozite brzo od benzinca ili dizela, koji je i dalje neprikosnoveni pobjednik kad se govori o nekakvim dugim rutama i slično, gdje u pravilu možete raditi jako velike brzinske prosjeke, jako udaljena putovanja i sve sa 5-6 litara. Ne? Ali generalno sa 20 kWh se možete voziti na kraj svijeta. Znači nije neki problem. Ima automobila s kojima sam trošio 17-18, ok, postoje, ali ti auti nemaju široke gume, oni su više... Lakši su sve. Porsche je žrtvovao puno toga da bi imao te performanse. A ta žrtva se vidi u principu na tom dosegu. On je i dalje sjajan, ali to je i dalje auto s kojim možete jako dobro ući u zavoj i dobiti nekakav užitak na nekakvoj zavojitoj cesti. Da, ali znači, on je za ovo što radimo normalno dnevno, on je više nego dobar. Znači, 400, kako god da voziš, imaš nekakav range barem od 400 i to je sasvim po gradu. Još ako doma puniš i ako... Evo, ja sam sad stao u Avenue Mallu dok smo snimili ovu emisiju, on se napunio. Jednostavno, to je samo način razmišljanja, sve više je
mjesta za punjenje. Okay. A jesi li, što bi još ti rekao da ti je bila promjena, ali ti je bilo zanimljivo? Ili ljudi koji su se s tobom vozili, što im je bilo zanimljivo? Pa ne znam, zapravo možda taj zvuk najviše. Što nema zvuka ili onaj kako uključiš, onaj Darth Vader? Pa i jedan i drugi, mislim, taj drugi je posebno zadovoljavajuć, ali ta tišina actually unutra, čak neki momenti gdje se čuju neke plastikice ili ostalo. Ali ti si muzičar i da ne svira onaj boze, da svira jako. Znači to je jedna posebna stvar što ide da je uključena u više manje ovo savršen taj sound. Baš to. Iskreno nije u vožnji baš čak i toliko ne preferiram tu glazbu slušat, ajmo reći glasno. Volim čut zvuk motora. Posebno ako je benzinac, staviti u sport mode. Pa dobro, što sad slušaš onda? Sad ponekad samo i svoje misli. I onda kad je apsolutna tišina, onda me tuckanje, ne znam, neke i plastikice može živcirati ili tako ostalo. Neki potpuno novi moment je. Iskreno, mi sad puno govorimo o električnom sastava da uspoređujemo te aute. Meni uopće nije usporedljiv. Druga dimenzija. Zapravo nisu, to je sad pak isto jedan od problema doživljaja ljudi, je sve puno hejtera uvijek na internetu. Joj, elektrifikacija, sad vi to nama gurate, to katastrofa, to teorije zavjere, čudesa, sve. Poanta je što električni auto nije zamjena za benzinski. To svi proizvođači govore da je, ali ja kao netko ko se dugo bavi s time mislim da nije. Točka. Znači taj se switch nikad neće dogoditi da sad odjednom su svi auti električni. Ili kad se dogodi, onda ću ja već biti 2 metra pod zemljom pa će mi biti svejedno. Ali je stvar je u tome da zapravo taj auto ima zvuk. Vi točno čujete u tom autu. Ako dobro pazite, buku guma je nemoguće izolirati, nje ima. Najveći problem prvih električnih automobila je bila upravo buka, izolacija buke, jer vi u benzincu ne čujete jako puno nekih stvari koje vam lupkaju, dijelovi ovjesa i slično, sada ne ulazim u detalje, jer jednostavno pokriva to se skupa zvuk motora. Ali kad vi imate električni auto koji nema tako izražen jak zvuk, onda naravno da buka guma je broj 1. To je nešto što čujete. Buka vjetra je broj 2. Znači, to je ono šuštanje oko auta koje se čuje malo oko retrovizora, oko ono. Kad se selite iz auta u auto svaki tjedan, ko što se mi autonomijari selimo, onda vidite tu nekakve razlike. U dizajnu, u dizajnu, u svemu, da tu ima nešto. Porsche je tu dobar primjer zašto stvarno nema te nekakve buke, a ona kad je, ona ima jednu ugodnu frekvenciju. To je nešto isto čime se proizvođači... Nije ono zviždanje. Dobro idete na baje. Da, uvijek se sjetim Infinitija koji je napravio konkurenta BMW u petici, sad malo samo off da dokažem tezu. I oni su rekli, ovo je najtiši auto u klasi. Da, ali u tom Infinitiju je frekvencija buke, odnosno buka je najniža u decibelima, ali frekvencija te buke je jako visoka. To je kad se i vozite nekom brzinom 150 km/h, onda nije isto da li čujete onaj visoki... Da ti neko vrišti, je? Visoki zvuk vjetra, ili u BMW u petici koja ima u sravnju bilo, 4 decibela više, ali auto kad se vozi 150 ide... To je druga igra, ne? Znači, to je nešto što ovo nije... Darth Vader. Darth Vader. Dakle, to je razlika velika. U električnom automobilu postoje razlike. Kad vozite Neveru, ja imam tu sreću, vozio sam ih vjerojatno više i od samog Mate Rimca, ali imam tu sreću jer radim s njima i probam svaku Neveru koji iziđe sa proizvodne trake. Prvo, nikad se nisam navikao na te performanse. Nikada. Čak ni danas, nakon 2 godine i 40 automobila. Druga stvar, ta auto ima prekrasan zvuk, jer vi u njemu čujete rekuperaciju. Ništa nije sakriveno, čak je naglašeno. Kad pustite gas, rekuperacija ima jedan specifičan zvuk. Onda kada pritisnete pun gas, taj jedan zvuk zujanja je isto tako tu, ali to nije emulirani zvuk, kao što se svi trude napraviti tipku, evo sad se čuje kod Darth Vader i to je sad emulirani zvuk automobila. Meni je osobno potpuno nepotreban i suvišan, pogotovo auti koji fejkaju zvuk benzinskog motora. Znači, to je potpuno krivo. I to je nešto što me čak i ljuti kao automobilista. Imaj ti svoj zvuk i to je to. Budi električan i sve super. Tako da ti auti imaju svoj zvuk koji je isto interesantan. Samo treba malo otkriti te detalje. A ko je u stvari vozi danas te Porsche? Porsche je krenuo 2002. sa Cayenneom, pa 2014. sa Macanom, krenuo je sa Sport Utility Vehicle, tako znači to su, kako prevodimo SUV-ove? Tada trend početkom 2000. godina sve se nekako okrenulo tom SUV trendu.
I Porsche je bio u velikoj krizi tada. Kako mi to prevodimo? Terenci? Što, kako mi? Ne, kako mi? Generalno, to jesu SUV, ali doći ću na to, terenci ili ne terenci. Porsche je odlučio, ok, mi moramo napraviti Cayenne. Već su pokušali sa 996 i Boxsterom. Boxster im je bio prva jedna faza spašavanja. Ako se dobro zagledate, prvi Boxster i Porsche 996, isti interijer, ista prednja svjetla, isti blatobrani haube, ima jako puno dijeljenih dijelova i to donosi uštede u proizvodnji. Njih je taj Boxster digao i došli su na neke zdrave noge i sljedeći trend je bio SUV trend. I oni su odlučili, ok, sad ćemo napraviti Cayenne. Međutim, što je Porsche napravio? Porsche nije uzeo limuzinu, jer ju nije imao, i nije ju napumpao do nekakvih dimenzija i rekao, ok, evo sad smo mi to malo otvrnuli stabilizator, evo sad je to kao sportski SUV. Ne, oni su napravili pravi terenac i prve 2 generacije Cayena su zapravo pravi pravcati terenci sa reduktorima, sa pravom logikom pogona 4x4. Znači to su bili ne samo SUV, to su, ja ih zovem terencima, jer to su pravi terenci. Dakle, prva 2 Cayena su pravi terenci. Zatim, 3. generacija, što zbog ušteda, što zbog fokusa kupaca, jednostavno su postali SUV. Dakle, i dalje imaju oni te špere, međutim te špere su elektroničke, odnosno pojedini diskovi koče vas kada vam kotač prokliže da bi vas izvukli iz nekakve gabule. Isto imate razne programe pogona i u pravilu imate funkcionalnosti terenske ozbiljne, ali ne na toj razini mehanički izvedeno, nego više na nekakvoj elektroničkoj varijanti. Njih je Cayenne izvukao zapravo iz tog jednog ponora u kojem su se našli, jer se nisu oni na vrijeme uspjeli modernizirati. Oni su tvrdoglavo gurali tu 911-icu, ali opet s druge strane zbog toga ljudi vole brand. Jer se 911 nikada nije promijenila, ona je uvijek ostala vjerna korijenima. To je jedini auto u povijesti, da sad imate enciklopediju i pošaljete u svemircima i da stavite unutra pojam sportski automobil, gore bi bila slika Porsche 911. Ja bih rekao dječački san. Jedina igračka koju kad sam se igrao ko mali, koja izgleda isto dan danas je 911. Plus, 911 je kontrast apsolutno svemu što postoji u inženjerskom svijetu i svijetu automobila. Motor je na krivoj strani, raspored masa je krivi. Dakle, sve je krivo u tom autu. I sjednete se unutra i to je savršeno. To je ko kad jednom nađete svoju ženu. Evo. Znači sve je krivo, ali je savršeno. Sve, zapravo skušite nakon 1-2 dana da je upravo to. Ne? Da nema dalje. Daleko od toga ne mora biti ni najljepša, ni najbrža, ni najbolje nešto, ali to je jednostavno to što vi shvatite da je to nešto što vi želite do kraja svog života gledati. Znači, nebitno, sad ću potegnuti užasnu paralelu, jer otvorite vrata od kuće ili od garaže. Znači, neke stvari entuzijastu jednostavno... Mislim da će ti nauče reagirati. Moja žena će me shvatiti, to je jedino bitno, ali što želim zapravo reći, koja je zapravo poanta? Da li mogu električni auti, da li može jedan Macan električni doći do tog statusa, da on bude nekom klincu wow. I sad dolazimo do onog jednog momenta, ja sam jedanput svoje klince sjeo, doduše u Taycan, ali nije bitno, za ovu priču stvarno nije bitno, došao sam sa Taycanom i vozio sam ih i naravno da sam ih lansirao na sred ceste, ne mislim, bože moj, mi auto ima launch control, mi to moramo probati. Jesi ti probao launch control s Macanom? Ja još nisam. To je obavezno, ozbiljno. Obavezno. Ok. Ajmo, to ćemo u drugom dijelu objasniti što je launch control. I sad, šta je poanta? Njima se to svidjelo. Kao što ako želite znati da li je neki prilog dobar, ne, mi radimo priloge automobilima. Ako moj sin od 3 godine gleda u to 3 minute, znači da je dobar, znači da ga držim u pažnju, interesantan mu je. A ovaj automobil u koji su oni sjeli, ja sam ih ispalio, malo smo se provozali i oni su se smijali, njima je bilo super. I oni nemaju taj teret prošlosti da žele da je sve na benzin. Njima je taj auto super. Njima je to Porsche, tata. To je Porsche. Oni to znaju i to je to. Dobro, tko vozi danas Porsche u Hrvatskoj? Znači poslovljanci, ali sve više žena. Kao sam shvatio, jedna od 5 vlasnica, jedna od 5 je vlasnica Porschea. Ne? Tako je. Pa mislim. I onako se okrećem za svakim Porscheom, a tim bolje ako je još i žena unutra. Tako. Već sam mislio da će se možda izjasniti kao kontra, to je sad bolje. Ali tu isto jedna stvar. Zašto ne? Mislim, ja znam jako puno žena koje obožavaju automobile. Jako im je bitno koji će sljedeći automobil kupiti. Da, ali zato što je bio taj dječački san, pa je onda bilo jako teško povezati ih na brend, ali vidim da je Porsche dosta uspio sa Macanom. U ime na provodi je zapravo etiketa koju bi svaki brend htio imati, nije li? Da, je, apsolutno. Mislim, to je pak sad drugi onaj segment gdje vi ne možete kupiti danas auto s kojim imate 15 godina jamstva.
nitko ne radi. Porsche je shvatio prije 30 godina da mora zapravo na dlanu držati klubove. Zašto? Zato što je to core, to je njihova srž, to su entuzijasti koji vole brand. Oni su najbolji ambasadori brenda. Obični, uspješni ljudi, tim redoslijedom, obični, uspješni ljudi koji vole marku. I sada oni su njih na neki način zadržali i počasi s time, ok, ajmo mi ovako, vi dođete redovito na servis, a mi ćemo vama dati approved. Što je approved? Pa approved vam je zapravo pokriveno, vam je apsolutno sve iznenadna bilo kakva kvarovi, oštećenja, nešto, koja se dogode uslijed jednostavno korištenja, znači ne vašom krivnjom, nego, ajmo reći, garancija, ne, ukratko, jel? I sad kad imate to, nemate nepredviđenih troškova. Najgora stvar na skupom autu je nepredviđeni trošak. A kad imate approved, onda nemate, odnosno ta vjerojatnost je minimalna. Morate baš biti blesavi, ne znam, napici. Dobro, ali na električnim autima servisa realno i nema. Pa ima, zato što električni automobili isto imaju kočnice, isto imaju rashladnu tekućinu. Ali isto imaju drugčija je struktura. Ima software wise. Da, ima update softvera, ne. To je isto nešto što, doduše danas to dolazi i kad su doma, ne, parkirani, pa onda isto dobijete update, pa pritisnete. Mislim, ne samo električni auti, čak i auti s unutrašnjim izgaranjem. To je normalna stvar danas. Jednostavno, sve je nekako skrenulo na taj softver. Ne? Ali generalno, vi, kada imate nekakav Porsche, onda nemate neki strah da ćete biti ostavljeni na cesti. Ok, može se dogoditi, Porsche će se pokvariti. Nema auta koji se ne može pokvariti. To ne postoji. Ali kad se to dogodi, ok, nije drama, nije kraj svijeta, nema nepredviđenog troška, nema nekih, nema čupanja kose i izbijanja 10-20 tisuća eura iz džepa, jer sve se riješi ako imate approved. Ako ste bili redoviti na servisu, ok. Znači jedna općenito druga filozofija prema tim vjernim kupcima, ne? Ja bih rekao dugoročna filozofija. Ima i drugih koji nude osnovno tvorničko jamstvo tipa 2 godine, koje je danas nekako uvriježeno, i 5 godina ukupnog jamstva. Međutim, ovih 3 godine nakon tih prvih 2 godine su najčešće osiguranje. Nebitno. Stvar je samo zapravo poimanja same stvari, ali generalno vi imate 5 godina pokrivenost nečime, ne? Ali što je? Vi nakon 4 godine prodajete auto. Auto ima još godinu dana jamstva. Taj netko koga kupuje zna da on ima još samo godinu dana jamstva. Porsche, prodajete 4 godine star Porsche. Top, još 11 godina se može dobiti jamstva i di je problem. Samo morate doći i platiti za approved taj nešto skuplji danak, jel? Jer to plaćate u servis i problem riješen. Nema nepredviđenih. Ali dobro, to ide s tom klasom. Ne? To ide s tom klasom. Vi nešto vjerojatno, mi smo došli pri kraju ovoga prvog dijela što ide na lokalnoj televiziji. Imamo samo 2 minute i ja moram reći da ćemo vas čitati u Pogled HR-u portalu ove grupacije Media Solution, gdje izlazite u novinama u Novom listu, u Glasu Slavonije, Glasu Istre, Zadarskom listu, tako to svaku subotu kad je krećemo ujutro u 10. A mi smo, ne znam, ako imaš ti, ja bi tebi ostavio, mislim da je Branimir dosta govori, ako imaš nešto, jednu zadnju minutu, nešto još dodati. Za ovaj dio koji ide na televiziji, poslije ćemo još mi pričati koliko hoćemo, ali ovdje moramo ostati u ovom. Za ovaj ozbiljniji dio. Ma ne ozbiljniji, nego ovaj dio koji ide na televiziji. Pa ne bih ništa više dodao. Ja, imaš neku anegdotu za reći, šta bi... Evo, recimo launch control, to sam htio reći. Ajmo sad, launch control, reci što je to, objasni ljudima. Launch control je opcija kada, recimo da simulira se onaj start u F1, početak trka, ajmo to tako reći, gdje se u isto vrijeme pritisne kočnica i gas na najjače, kako se to kaže, i auto u tom trenutku prepozna da smo ušli u launch control. I puštanjem kočnice on zapravo daje najjače što može dati. I to onda vrištanje. Nekakvu dodatnu snagu i ostalo. Ja sam to isprobao u idealnim uvjetima gdje je onaj grip bio, ajmo reći, bilo je jako vruće, grip je bio idealan i isprobao sam sa prijateljem od 80 kila da li će ono ostati zalijepljen u stolcu i uspio. Tako da, znači osjeti se gravitacija G koji piše. Dignuo je noge i ostaje zalijepljen. Ok. Sad ćemo o još nekim detaljima nakon u ovom drugom dijelu. Na kraju ove emisije pozivam vas da se pridružite s nama na tom drugom dijelu, na YouTube kanalu Špice s Macanom. Imate ovaj QR kod, otvorite pametni telefon, skenirate, to je tako jednostavno. Od kad sam počeo ovako govoriti, počeli ste skenirati, do sad niko nije skenirao, ali znači svi možemo sa pametnim telefonom skenirati. Odete gledati ovaj drugi dio na YouTube-u i ova prošla emisija polarizacije jako bila gledana taj drugi dio. Znači jednim klikom se preplatite na kanal, dobite sve obavijesti i gledamo se sljedeće subote. Sad ćemo malo pričati poviće o tome tko su naši gosti, a više o njima doznajte na našem blogu, tako da opet otvorite pametni telefon i skenirate ovaj QR kod koji vidite na ekranu. Juraj Mestorović, slušam.
Nešto o sebi. Pa da, pa kako si došao do tog Macana, ne? Kako sam došao? Mislim, macanu, mislim, sve si se pohvalio da si veći macan od mene, pa da ne čujem znam, to. uživajući u tehnologiji, budući sam direktor u IT firmi i inače sam diplomirani magistar muzike, tako da uživam u umjetnosti i nekakvu možda strast, ajmo to tako reći. To sklopimo, put your heads together, kažu. Došli smo do Porschea koji mi zapravo u potpunosti pruža nekakvu emociju i strast. I rekao si da to ti je znači osnovni auto, primarni auto i apsolutno si zadovoljan. A mislim da imam i više njih različitih brendova, vjerujem da bi bio Porsche. A svojevremeno si probao i Taycana, je li tako? Si vozio? Jesam, moj prvi zapravo električni automobil koji sam probao je bio Taycan. To je znači sportska varijanta Porschea ovoga, znači prvi električni baš jurlica. Taycan je novi model, ajmo reći. Macan je prvi koji su prebacuju, ajmo reći, od ovog auta sa unutarnjim izgaranjem na električni. Međutim, taj prvi doživljaj općenito električnog vozila je meni bio Taycan i zašto kažem da ne mogu to uspoređivati je jer kad sam ušao unutra imao sam očekao da sam ušao u auto iz onog filma kako se zove? Povratak u budućnost. Tako. Gledajući onaj šiber, ja ne znam kako se to staklo uopće zove. Evo, imao sam osjećaj zbilja... Panoramski krov. On ima nekakvu posebnu opciju tog zamagljivanja, odmagljivanja, ne znam čega. Vidivši to, nekakve opcije koje ima, ne znam, doživljaj je bio potpuno drugačiji nego jedna 911 koja me isto tako uzbuđuje sa pucketanjem auspuha i tako dalje. Znači više nisi petrolhead, sad si elektrohead. A sad sam hibrid. Hibrid head, ne znam kako bi se... Dobro, ali ipak je, očito je, imamo neku potrebu da i dalje novi manji, da ti suvovi budu i sa klasičnim motorom, pa je Porsche odlučio raditi ili tako sve modele buduće kao električni, osnovni sa motorom unutarnje izgaranje, hibrid i električni. Dakle, neće biti ove isključivosti da je model isključivo električni, ko što je bio Macan. I sad dolazi, ako se ne varam, to sam u ovom prvom dijelu zaboravio, dolazi taj neki čudovište Cayenne od 1000 konja, ali tako, neki električni. Da, tako je i Taycan došao isto sa 1000 kusur konja i zapravo u električnim automobilima je super što i možete ekstremne snage postići, neću reći puno lakše nego u motorima, ali čak možda i da, puno lakše, jer jednostavno ti automobili kad taknete gas, vi odmah imate puni okretni moment. Ne znam kako bi to objasnio. To je startan, nevjerojatno startan. Ne? To je, M su auti jako startni, to ćete osjetiti na mokrom ako ste malo žustri s gasom nešto, on će automatski odmah aktivirati ESP, govorim generalno o svim autima. Porsche ima svoj PSM, Porsche Stability Management, koji jako elegantno to radi, da jedva, zapravo ja znam puno ljudi koji ni ne osjete da se nešto ispod događa, oni misle da oni to voze. Jer doslovce to je toliko dobro razrađen sustav da vi jedva, ako niste kužer, jedva osjetite zapravo da on radi. Ili ako malo jače stisneš, onda ga osjetiš kad te vrati. Ja sam baš mislio kako mi dobro ide. Ali tu opet ovisi o modu vožnje. Ne? Probaj žuta lokva Senj po onim zauvojima, malo gasa više. Sam dobro držao. Recimo u Sport Plusu, znači kad se stavi u sport, već u sport, tu se osjeti, on malo pusti tog kuta klizanja nešto, onda čovjek skuži, tu se nešto događa. Nije baš da sam sve to ja. Tako da, to sve ima svoje. Nekako je ta elektrifikacija nametnuta s neke političke instance, to isto treba reći, to nije nikakva tajna, gdje u principu je bila ta jedna kritična masa te političke elite koja je nagnula na tu zelenu stranu, međutim, da li je to zelena strana ili nije, to je sad pak jedna dublja rasprava, ali ako imate zelene energije i želite imati električne automobile, čemu onda zatvarati nuklearne elektrane? Jer, pritom tu mislim na Njemačku primarno, koja je sebi energetski pucala sama sebi u koljeno. Ali, kako bih rekao, da su ostali na nuklearkama, a sada električnu energiju kupuju pak od susjeda, ako se nešto desi s nuklearkom u Francuskoj, jednako je teško i Njemcima i nama. Mislim, nikome nije lako. To je tema za cijelu emisiju. To je tema za cijelu emisiju, ali sad dolazimo do neke varijante. Nametnuta je ta elektrifikacija, točno, da. I nekako je ta politika skrenula u tom smjeru u jednu ruku, u drugu ruku tu je jedan trend kojeg je pokrenula Tesla, Elon Musk, to nije nikakva tajna. I u principu ja mislim da je taj dio trenda uspio zašto su ljudi jednostavno htjeli nešto drugačije. Evo, mislim, nemam neko logično objašnjenje, nego ljudima se svidio taj
taj nekakav pristup i u pravilu znam jako puno ljudi koji su htjeli električni automobil i žele nešto drugačije. I išli su nekako u tom smjeru. Ako mogu ja pitanje postaviti? Ajde. Evo za vas, Branimir. Mislite li da će taj dio mandata da moramo koristiti električna vozila doći prije ili kasnije ili što mislite? Taj ja se imam neko dio, svoje mišljenje, taj se dio zanima... odgađa i već se odgađao. Znači, bilo je nekoliko tih kao stepenica kada će to krenuti, do kad će svi trebati prestati proizvoditi. I u principu se to stalno odgađa, jer nekako, kao i u svakom trendu, kao i u svakom uvođenju tehnologije, postoje neke amplitude. Kao, sad ću usporediti s Bitcoinom. Ne? Bitcoin ima te svoje nekakve amplitude, danas vrijedi 100, prekstra vrijedi 60, onda vrijedi opet 110. I sad se nalazimo u jednom, ajmo reći, nižem dijelu amplitude, ja bih to tako rekao po mojem osjećaju, gdje su proizvođači jako krenuli u elektrifikaciju, ali sada su se malo ipak pokolebali, poljuljali, počeli razmišljati. Tu je Porsche rekao, ok, možda to nije bilo nešto što treba ići ono all in, ajmo mi napraviti, ostaviti si prostora da ipak te platforme funkcioniraju sa svim pogonima, pa možemo... Neka kupac bira, neka tržište odluči. Tako je, neka tržište odluči. I to je zapravo, to sve ide u tu temu neizvjesnosti kompletno ovih vremena u kojima živimo, koja su totalno pomiješana i u sociološkom aspektu i u tehničkom aspektu i taj rad danas onako, ja znam, ne znam, od nekada 100 ljudi koji su išli na posao, danas njih 60 uopće ne idu jer naprave 2 ili 3 dana doma iz ureda. Mislim, svijet se mijenja. Jednostavno... Puno si nam rekao o svemu tome što se događa u svijetu, ali nisam ništa rekao sebi. Ja se bavim automobilima i ja sam, često ja znam reći u šali da sam ja profesionalni ljubitelj automobila koji se bavi novinarstvom. Dakle, pa je li to opis posla profesionalni ljubitelj? Ne, je li to opis posla i snova? Je li to posla i snova? To je posao i snova. Dakle, ja sam sad nešto, stvarno ću probati biti kratak, nešto o meni. Ja sam sa 14 godina prvi put vozio automobil, naučio me moj pokojni djed. Meni je to bilo sve. I ja, kad se sjećam kao dijete, kad sam se s njim vozio, a moja sjećanja sežu od 5. godine, ja se uvijek sjećam načina na koji je on vozio. Koliko je imao osjećaj za stroj. Mm-hmm. I u principu to je nešto što je mene, kao dječaka koji je odrasao u kući punoj žena, jer su i moja mama i sve njezine sestre bile, znači oko mene su sve bile žene. Imao sam jedino mlađeg brata. Ali ja sam te automobile obožavao, stajao sam danima na ogradi i gledao sam kako auti prolaze i meni je mirišalo na benzinskoj. Znači bio sam automatski materijal za ovo. Igrom okolnosti sam se našao s 18 godina u plavom oglasniku, bio je utorak, neću nikad zaboraviti, piše autoredakcija traži dostavljača. Ja sam se javio na oglas. Ozbiljno. Evo, dugo to nisam ispričao. Došao sam tamo na oglas, jel imaš B kategoriju? Imam. Jel imaš svoj auto? A imam. Vozio sam mamin auto tada, s kojim sam išao svaki dan na posao. Tamo sam bio dostavljač nekih mjesec, dva, i onda u nekom trenutku se pojavila potreba u redakciji, svi su nešto otišli na godišnji i bilo je nekakva frka cijela oko auta, tadašnjeg magazina. Treba napraviti priču na 50 strana, u principu bila je riječ o nekom prijevodu, o legendarnim automobilima. Ja rekao, dobro, budem ja to napravio. Samo tako, je? I tako sam počeo raditi taj posao. Mi smo radili auto i 5. brzinu još davno na HRT-u. I tako je počeo to moje bavljenje tim automobilima kroz to novinarstvo. Kasnije sam zalutao u ove vode koje ne volim, a to je, ja sam istinski mrzitelj softvera i kad nešto ne radi, to mi je katastrofa. A danas se bavim upravo prodajom softvera. Radim u firmi koja se zove Mobile Expert i mi smo, kažemo, eksperti za sve što se kreće. Znači radimo procjene vozila, plovila i strojeva. Jednom kad vraćate auto u leasing ili slično, mi smo ti koji rade evaluaciju koliko taj auto vrijedi, koliko je potrošen, koliko je oštećen i tako dalje. I u principu mi smo ti koji su nekakvi provajderi softvera u Hrvatskoj na kojima se radi izračun šteta na automobilima. Znači, ja sam, ajmo reći da sve čime se bavim, u principu sve ima veze sa automobilima. I kako si rekao, da radiš nešto totalitarizaciju, ili kako si rekao? Znači, totalne štete, što radiš? Ja? Ne, ovako. Znači, mi imamo jednu platformu koja služi za oglašavanje totaliziranih automobila. Riječ je o platformi koja se zove Auto Online i vani je potpuno normalno da osiguranje, kada se dogodi totalna šteta, zapravo ne zna koliko vrijede ti ostaci. I ne možete znati jer je tehnologija prebrzo napredovala i stara sudska praksa koja kaže da auto totaliziran toliko i toliko vrijedi toliko i toliko više, već dugo ne vrijedi. Jedino što je sigurno je zapravo ta tržišna vrijednost. A mi imamo u principu zastupstvo Auto Online platforme koja omogućuje da zapravo vi anonimizirano stavite taj auto na platformu, ne vide se nikakvi podaci
broj šasije, tablice, ništa se ne vidi, nego vidite crveni Clio razbijen na taj način. I onda vi dajete zapravo ponudu koliko želite dati za taj automobil, a po tome naravno osiguratelj izračunava štetu. Ne. Odnosno izračunava koliki je vrijednost ostataka automobila, jer ono što vi dobijete od osiguranja, kada vam je auto totalno razbijen, dobijete svoj iznos štete od 100 novaca, recimo, ne? Ali oni teško ustanove da auto vrijedi 60 novaca, ali uz pomoć nas oni mogu biti 100% sigurni da auto vrijedi 60 novaca, vama daju 40 i daju vam adresu nekoga tko nudi 60 novaca za taj auto. A dobro si rekao kakav kasko moraš imati? Znači, jeftini kasko nije dobar kasko. I ja uvijek svima kažem, kada se raspravlja o osiguranjima, to je kao i sve u životu. Kao sa jeftinim automobilima, tako i sa jeftinim kaskom. Možete kupiti jeftina dobar auto, ali to obično do toga dođete dobrim istraživanjem i jednim onako dobrim praćenjem. Jer obično kaže stara istina da ili imate novaca ili imate vremena. Nemate, rijetko kad da netko ima oboje, jel? To je onako lila. Na tome radimo. Da. Politički radimo. To je mlađe generacije na tome rade. Mlade generacije su puno pametnije od ovih kasnijih, od ovih ranijih, jer u principu nekako je bilo normalno u toj nekoj boomerskoj, sad ću ja zvučati užasno trendi, ova boomerska varijanta, kao trebaš se ubiti od rada da bi jednog dana s 5 banki kupio 911. To sam recimo ja, ne. Ali s druge strane, ovi mladi, ja kažem mladom kolegi, molim te, možeš donesti samo 20 praznih papira. On ode na printeru, stisne 20 kopija i printer izbaci van 20 papira mu izbroji, ne. Sad ja gledam onak, ne kužim. Mislim, ok, sad si upravo onak stisnuo printer da isprinta 20 praznih kopija da mi dobije 20 papira. Ne znam jesi genije ili me da prostiš. Dobro. To meni ne bi palo na pamet. Da. Way around. Da, way around. Ne? Znači oni za sve imaju neki workaround. Znači oni za sve imaju neko to rješenje, ali su isto tako u poimanju automobila površniji nego što smo bili mi. A i ne žele toliko auto imati u vlasništvu? Ne, to je ne zanima ih toliko. Kažu baš za ove mlađe generacije ne žele nužno imati auto u vlasništvu. Ja sam ove godine u jednom trenutku imao 3. Jednoga sam se riješio, sad imam 2. Tako da... Dobro, ali ti možeš priuštiti dobro stojeći, ali ovi mlađi bi misle da možda da više, ne znam, posuđuju rente, ne znam što. Generalno... Imaju druge prioritete. Da, ne znam, možda još mlađi od mene, budući da se generacije sad intenzivno mijenjaju. Ja sam sve 33, vidim veliku razliku sa 23. Tako da... No, sadašnje 23. Da, kad pričaš sa drugima... Za 23, ja sam neko vrijeme radio kao profesor na akademiji, bio sam asistent, tako da 10 godina mlađe od sebe sam i imao studente i vidio sam ogromnu razliku u stvaranju nekakve discipline za instrumentom. I to je jedna dobra stvar ako Makana ima prostora koliko hoćeš, jer produlili su ga za 10 cm, pa više nije onako... Pa jedan od čimbenika odabira tog auta je bio da mi mogu gitare stati unutra. Sad sam se sjetio kako si pričao, da je to vjerojatno odlučilo, jer fakat tih 10 cm, prvo ja sam morao provjeriti ili može stati u garažu, može, jer kao onaj bio kompaktan, ali kad sam vidio tu širinu, sjeo mi je neki čovjek i rekao, nikad nisam veliko legroom, kao prostor za noge kad se ljudi rašire, a to je tih 10 cm, gdje se možeš zbilja... mislim, prošli auto koji sam imao bio je kompakt SUV, u koji jednostavno oni dizajn tog GPK je napravljen tako da nije mogla niti jedna gitara na bilo koji način ući unutra. Meni to bio neopisiv minus. Tako da, kad sam dolazio... sve, i kolica i sve, i pecera i tako. Ali gitara ne stane. Kad sam dolazio probavati ovoga, doslovno sam došao skupiti. Dobro, ali rekao si, on mi je rekao na trenutku da bi on sad razmišljao da kupi drugog kad će ovu ponudu. Ajmo vidjeti, samo da provjerimo, jer smo li sve iskomunicirali. Dakle, idemo sad opet iz početka. 114 smo rekli normalna. Vi kad kupite novi Porsche SUV i vozite ga 3 godine, naravno da pritom pada vrijednost automobilu. To je potpuno normalno. Vi ste nešto kupili, to koristite, ta auto ima 60.000 km na 3 godine i ta auto vrijedi manje nego novi. Ovisno ograničeni na 45, ajmo reći. Dobro, ovisno, imaju oni više stupnjeva, ali o tom potom. Znači, za ove uvjete govorimo. Sada, prosječna nekakva kilometraža u Hrvatskoj, prema podacima CVH, je 12-13.000 km, što znači da prosječan vozač kada si kupi novi auto, on radi s njim 15.000 km godišnje. I sada, dolazimo do onog trenutka i do ovih mladih generacija. Posjedovati auto ili ga koristiti. Ja mislim da je puno pametnije ga koristiti kad je riječ o premium brendovima, zato što htjeli ne htjeli gubiti neki novac. Ali a dobijaš sve igračkice, dobijaš sve. Sve džinđe, najnovije, sve gadget, jel tako? Ali to je ljepota ovog, imaš sve u njemu, jel tako? Ne fali ti ništa. I da ne zaboravimo, ljepota operativnog leasinga je u tome što vi dođete, uzmete si auto, vi se vozite i apsolutno ništa vas ne zanima.
i kada ste s tim autom gotovi, nakon 3. godine vi njega vratite nazad, samo uzmite drugi novi i nastavite se voziti, plaćate isto i zbogom. I to je najljepši sistem, jer vi znate točno koliko vas mjesečno košta auto. Dobro, ali ovo je ograničena količina vozila, koliko sam shvatio. Znači, normalno ga je oko 114.000 su sada. Znači, Tako to je ta... Ko su konkurenti? To možda nismo jasno spomenuli. Znači, oni, da još jedan put ponovimo ponudu, oni za 99.000 eura vama daju 99.000 eura, to je već znači, značajan popust na taj auto. To je prva stvar. Druga stvar, vi platite 15.000 eura učešća. Recimo da ste prodali svoj neki stari rabljeni auto, jer vam je već puna kapa, turbina, ne znam, turbina Disney, problema na tehničkom i tako dalje. Ne, znači to je ono, i sad ste i to prodali, uzeli ste tih 15.000 eura, došli ste kod njih, potpisali ste ugovor, dali ste 15.000 eura i plaćate 700 eura mjesečno. Za što? 3 godine. Za Macan. 3 godine. Ali najnoviji, znači brand new. Ali sad se vratimo na onu računicu koju sam spomenuo na početku. Ako radite nekakvu kilometražu, 100 kilometara dnevno, od tih 700 eura, 250 eura možete reći da ste uštedili na gorivu, sigurno. Znači, jer da bilo koji auto uzmete sa unutrašnjim izgaranjem, vi ćete potrošiti 250-300 eura goriva mjesečno. Jel ti puniš doma? Još pogotovo ako je gradska vožnja. Da. Gradska vožnja. Jel puniš doma? Imaš kakav punjač? Punim doma, ali budući da mijenjam boravište često zapravo, dosta punim i na punionicama. Dobro, ali ja doma imaš ovo klasično punjač na utičnicu obično, gdje možeš 2,5 kW, 2,6 dobiti ili već imaš ovoga 11. Znači, 11 i to je to da preko noći si pun uvijek, ne? Da. Tako je. Za što? Za 5 centi, ne? 5 centi 2 eura 100 km. 100 km 2 eura u Zagrebu po noćnoj tarifi. To sam ja nekako računao grubo i generalno taj wallbox košta 700 eura, ako se ne varam, 500 do 700 eura. I to se montira vrlo lako i jednostavno. Ali mora biti stručno montirano, nemojte sami. Račun za struju, ja nisam vidio razliku. Da. Od kad imam električni auto i od kad ne. Premalo se vozite, mladi. Da. Ali, ok, znači rekli smo... Sad znam vas, pa ćemo... Što si rekao, znači sad je bitna razlika ili posjedovati ili ga koristiti. Znači ti ovdje de facto voziš što želiš, možda neki auto iz snova, a ne moraš full investirati u njega, ne? Pa poanta je u tome da zapravo 700 eura mjesečno platiš i nemaš nepredviđenih troškova, jer to je opet pogotovo za nekoga tko ima firmu i ko razmišlja u sustavu PDV-a, znači ko razmišlja o tome na način da novac drži u firmi, a ne u svom privatnom džepu i da na neki način gleda kako da si optimizira nekako to poslovanje, njima pogotovo to je trošak, se to isplati, ok, neće izbiti potpuno PDV, ali nije niti bitno. Poanta je u tome da jednostavno se na neki način počaste sa nekakvom malo većom i zapravo možda je i ta varijanta dobra jer vas tjera na neki način da idete, da se potrudite jače, govorim sad o poduzetničkom mindsetu, potrudite se jače i na neki način bolje radite taj posao i nađete negdje još tih 1.000-1.500 eura mjesečno koje ćete zaraditi i to gledate kao nešto da si kupite igračku koju želite. To je lijepo. To je nešto što će vas nagraditi puno bolje nego da sad izvadite iz firme i platite dobit, ne znam, 5.000 eura i sad, super, zaradio sam ovaj mjesec 5.000 eura i što sad? Znači, govorimo tu sad opet o nekoj sferi koju možda običnom nekom čovjeku koji radi za plaću teško shvatiti, ali čovjek koji radi i razmišlja kao netko koji ima tvrtku, on na neki način to gleda kao nekakvu idealnu nagradu za samog sebe. Ne? Dobro, ali jesi ti razmišljao o nekakvim drugim brendovima? Znači, što su to BMW, Mercedes? Sigurno u toj klasi ima sličnih auta, ja nisam toliki stručnjak, zato pa rekao bih možda eventualno Mercedes, nisam iskreno fan BMW-a, Mercedes možda sa ovim AMG modelima koji bi bio neki ekvivalent 911-ici, to može braniti. A ne, to su ovi sportaši, ali oni su izbacili sad isto neke SUV-ove sa onim najvećim ekranima. Električni, govorimo EQ, da. Serije. Ekran je od mene do njega. Da. Najiskrenije, evo po meni, EQ Mercedesi mi ne izgledaju kao Mercedes, dok recimo Porsche izgleda. To je ono što mi se svidilo na prvu. Znači da su uspjeli taj sportski duh i sve eleganciju prebaciti. Ne samo to, nego iskreno od starog Macana koji je sa unutarnjim izgaranjem su izveli to sve na još jedan novi level i iskreno još mi ljepši i bolji za voziti. Macan je napravio jednu jako dobru, zapravo Taycan, a posljedično je Macan. Znači, nova 911-ica u principu ima instrumente kakve ima Taycan.
Okay? Znači, ipak su nešto prenijeli iz tog. Digitalizirali su. Jesu, jer Porsche 911, prvo se zvao 901, sad idemo malo u povijest. Znači, prvo se zvao Porsche 901 i kada su ga predstavili, onda je Peugeot isti dan uložio prigovor jer je Peugeot zaštitio sva imena koja imaju brojčana troznamenkasta imena koja imaju 0 u sredini. I Porsche je odustao od 901 i onda je rekao ništa, sad je 911, znači 911, ne? I kaže se 911, samo mi u Hrvatskoj kažemo 911, ali poanta je, kada su to napravili, taj prvi konceptni model je imao 3 instrumenta. Jedan središnji i 2 mala. U trenutku kad je postao 911, on je dobio 5 instrumenta. Tih 5, kad pogledate u povijest stare 911-ice, oni imaju 5 instrumenta. Sve one to imaju. I to je nešto lijepo i to je prepoznatljivo i to je nešto što je dizajnerski isto tako pečat tih automobila. Kada je došao Taycan, on je na neki način tu povijest ispoštovao, jer su ti instrumenti bili na neki način inspirirani, njihov oblik, taj blago ovalan, iako je gore ekran, iako je sve digitalni prikaz, ali on je nekako dizajnom ispoštovao tu nekakvu povijest Porschea, a onda s druge strane se desio taj moment da kada su napravili 992, znači novi 911, onda je on dobio taj štih 70-ih, ne znam je li to ljudi možda su primijetili, nisu, ali u njegovom dizajnu interijera je taj izražen jako štih 70-ih godina, što odabirom boja, što odabirom same nomenklature, odnosno fontova kojima je prikazan broj 911 kad ih odaberete, sad ovisno naravno opcijama. I u principu oni su u 911 stavili isto te instrumente koji su očito je bili inspirirani instrumentima iz Taycana. I to je jedan miks koji je jako dobar i to je zašto čovjek nema osjećaj kad sjedne iz 911 u salonu, sad se preseli u Macan ili u Taycan, nije otišao daleko. Govorimo o percepciji. Ostaje u tom Porsche svijetu, ne? Ostaje u svijetu. I sad, što god ko rekao, iako je Macan, iako je Taycan struju, to su auti koji su teži od onih klasičnih Porsche. To nije pitanje. Ali poanta da su zadržali tu oštrinu, taj duh i taj na neki način te performanse samo u drugoj niši. To je dosta ovako bitno. To je jednostavno treba shvatiti kao jedan novi svijet za sebe, barem ja to tako shvaćam. Postoji svijet automobila s unutrašnjim izgaranjem, postoji svijet ovih električnih automobila. Jedan i drugi je lijep na svoj način. Pitanje je u koji spadaš, ovisno o tome kakav si korisnik. Ne moramo te prekrštavati kao slobodno izaberi što hoćeš. Nije da si sad promijenio religiju kada kažeš, ja otvoreno kažem, meni su električni auti ok. Kada me pitaju, Branimir, jel bi ti kupio električni auto? Ne, zato što jednostavno ne podnosi moj način života. Ali da se moj način života promijeni, onda bi apsolutno mi ispunio tu kockicu. Ali tebi očito ispunja. Mi možemo pričati ovako da, satima. To je jako relativno. Htio sam ti pitat, imaš li tih par omiljenih gadgeta? Prvo što Porsche uvijek ima taj upali gasi, jel tako? Pucu, što kažu na električnim autima to ne moraš imati, ali on ga ima i dalje na lijevoj strani, to te ne zbunije, jel tako? To ti je fora? Pa ne, zapravo već duže vremena ni nemam, imam keyless sistem. Tako ja imam problem sa uopće, ako pređem na drugo auto, ja ga ostavim otključanog, jer sam učio ovo da mi se sve zatvara, otvara, da me prepoznaje, jel tako? To je ono super. Da, ja sam ugasio da se zaključava ako odlazim, tako da ja moram ručno, jer to mi je bilo zbunjujuće, ali neka se on otključava kad ja dođem. I to ono sve radi, ja sam doslovce u neka druga auta, isto imaju slične stvari, ovdje mi ostavim ga odključeno, zaboravio sam da se neće zaključati. Ali to je isto recimo interesantno sad opet s ovog automobilističkog aspekta. Znate zašto Porsche ima s lijeve strane ključ? Le Mans, trke, ne? Zbog Le Mana. Ali ima još jedna stvar. U nekom trenutku vi više niste mogli čak ni Porsche sa ručnim mjenjačem upaliti bez da stisnete kuplung. Znači, potpuno je besmisleno da ima bravu na lijevoj strani, jer vi ne možete izvana upaliti auto prije što sjednete u njega. Ne? Poanta je u Le Manu što je trčeći start, znači vi trčite prema autu, upalili ste ga i prije nego što ste sjeli unutra, ali vi već dugo vremena, čak i Porsche 911 sa ručnim mjenjačem, ne možete upaliti bez da stisnete kuplung lijevom nogom. Ne? Što znači da je već to samo po sebi besmisleno, ali je lijepo. Opet jedan detalj koji podsjeća na tu povijest. Ali tako i sa tipkom. Ne? S tipkom, ali to smo nekada su zadržali kao da im daju. To je baš taj što ti kažeš prenošenje osjećaja iz svih drugih Porschea, a adaptivni tempomat, recimo što je zanimljivo kao dodatna oprema, ja sam rekao to morate svima prodati, to nije opcija, to morate reći si... Mislim, genijalna stvar. Znači kad si umoran, voziš i... Augmented reality, općenito, taj koji nudi taj vizir gledanja. Ali de facto poluautomatska vožnja, jer po propisima ne može biti auto vožnja, ali ne moraš ništa misliti. Kad si umoran, staneš i voziš. Jednostavno toliko je napredniji od svega što sam do sada vozio u tom tehnološkom smislu da
ono, je neopisivo. Ja si probao u gradu, ja sam kad je gužva, ja ga isto stavim, da? I ono, stani, kreni, ne mislim, ne osjećam gužu više. Isprobavao sam, testirao sam ljude, držeći ovako ruke da vidim kako će reagirati. Viko ti odmah ti Porsche stavi ruke na volan, ti Viko. Nije dugo bilo, to ne smiješ, to je bilo za potrebe testiranja. Nećete vjerojatno, mi smo na kraju ovog drugog dijela, mislim, ćemo snimati, ćemo mi ponovo, očito, ako bude dobro primljeno. Bude dobrih Porsche. Ako bude još interesa i očito nismo rekli sve što ima kad bude došao ovaj Cayenne, valjda, ili ne? Nego sam za kraj htio pustiti to priču o tim srednjim godinama, što se rekao još 4 godine, pa onda moram kupiti. Ja sam rekao da ću sa 50 godina morat kupiti 911-icu, jer ću inače to smatrati osobnim neuspjehom. Ali to je neki dječački san i to je jedno jako staro razmišljanje i ja uvjeravam sve žive kad me počnu optuživati, pa to je kriza srednjih godina. Ne, nije kriza srednjih godina. Ja bih da se dogodi taj dan, ja ću iznajmit ću garažu u Gorskom Kotaru, sakriću auto tamo, nitko ne mora znati da ga ima. Samo ja. Ali onda ću se dići u nedjelju u 5 ujutro, otiću se vozit u Gorski Kotar, vozit ću se i vratim se doma u 9 na doručak i sjedim i kad se svi ustanu, šta ima? Ništa. Sve ok, super. To je ono što svaki pravi automobilist ima neki svoj san i u principu ima neku svoju ogromnu želju nešto takvog imati i to smatra nekim svojim, kako bi rekao, nekim postignućem. Nečim lijepim s čim će se nagraditi jednog dana, nakon što riješi sve ostale stvari u životu. Ali znači treba sanjati visoko, pa onda i ostvariš. Treba sanjati o GT3 RS-u, a onda dođeš do GT3. To je okej, ne? Ja bih stao na GT3, možda GT3 Touring, evo to. RS mi nije toliko ovako vizualno sa tim svim spoilerima i ostalo. Iako je najbolji je za vozit, to sve razumijem, ali izgledom nije. Dobro, što mislite, jesmo li uspjeli malo skrenuti taj Porsche svijet? Mislim, ideja je bila da promoviramo ovu akciju koja je zbila sad, da kažem, ograničena, vrlo povoljna, ti si rekao ja bih kupio drugoga za da mi treba drugo auto, kad je opcija uistinu povoljna za 3 godine. Jesmo li taj svijet uspjeli još krenuti ili smo zvučali možda preudaljeni od, jer većina ljudi to ipak su, to je premium, tako premium klasa, to nije auto koji baš svak može si priuštiti, ali nekog smo htjeli škrinuti taj svijet. Porsche je s tom ponudom zapravo poljuljao sve one ljude koji razmišljaju o bilo kojem premium autu. Netko koji je razmišljao o BMW, Mercedesu nije uopće pomišljao na Porsche kao nešto dostupno. A u principu trebate doći ući u salon i reći dobar dan, kakve imate kombinacije financiranja. Jer to je ono što ljudi griješe. Oni vide cijenu, imaju zadršku i gotovo. A ja ću vam reći da kada imate takav nekakav deal, gdje možete dobiti auto koji je jako lijepo specificiran, a recimo da ste platili onaj bazni auto, a dobili ste sve, tu svu opremu ste dobili praktički besplatno. Mislim, ništa nije besplatno, ali dobili ste to jako povoljno i u principu vozite taj auto bez da marite nešto. Ja mislim da je to super. Mislim da takvih varijanti ima sve više i bolje i mislim da Porsche sa takvom ponudom lagano otima kupce ovim drugim premium brendovima. Najbolji je pokazatelj zapravo njihovi prodajni rezultati u zadnje 2-3 godine. Oni su imali prošle godine, ako se ne varam, 360 automobila u Hrvatskoj. Mislim više. 360, 380. Ok, možda sam krivo. Više. Ne, ove godine možda su prošle godine je više čak bilo. Ili 460, 480. Moguće da sam krivo. Da. Teško mi je pamtiti. Prema 500 su bili više. Teško mi je pamtiti sve te brojeve, ali ono što znam je da je Hrvatska nevjerojatna po 2 stvari. Prvo po broju tih prodanih automobila s obzirom na BDP, druga stvar, miks tih automobila je interesantan jer kod nas se kupuju napucani auti, dobro opremljeni, jaki, skuplji modeli, ne prodaju se bazni nekakvi modeli. 435, evo, našao sam bilješkama prošle godine čisto da budemo korektni. Da. Evo, jesi ti uspio, misliš da smo uspjeli prenijeti to neko korisničko iskustvo ili... Pa ja bih rekao da. Mislim, htio sam zapravo govoriti nekakvog svog iskustva. Ja sam isto tako ušao u taj neki, to je nekakva potvrda tog luksuznog statusa, ajmo to tako reći, a sav osjećaj od vožnje pa do odnosa sa ljudima tamo je... Premium, je? Premium, da. Premium. Tako je, baš ono od starta, sa dolaskom tamo, sa ponudom, sa odnosom, odnošenjem nekakvih ljudskih međusobnih, tako da. Dobro, ali ideja je bila baš ovo, mislim što si ti rekao, Branimir, u stvari pokazati da je da Porsche ostaje Porsche u duši, sportaš, premium auto, ali u principu da možete razmišljati o njemu. Da. Samo, on je ostao isti onaj auto. Samo govori malo drugčijim jezikom.
Ne govori ovaj električni, govori malo drugačiji jezik, ali govorimo sad i o financijskim uvjetima su napravili to da, ovo što si rekao, da uopće možeš početi razmišljati njemu, da možda neko nije htio prije. Ljudi misle da je to skupo. To je ono nedostižno, i nedostižno. Da, i prošli Macan je bio u jednoj ograničenoj seriji isto tako dostupan po stvarno sjajnim uvjetima. Tako da, prije nego što ljudi si pomisle, joj, to je skupo, nedostižno, ovako i onako, da i vi samo prvo malo pogledajte i odite, popričajte s ljudima. To je možda najpametnije, najbolje, jer nitko još nije kupio online kupnja automobila. Ja sam veliki onako, neću reći protivnik toga, ali mislim da to obezvrijeđuje riječ automobil i neki pojam slobode nečega. Mislim, ja osobno bi uvijek došao i pogledao bi auto, jer meni je to užasno bitno. To mi je druga najveća investicija u životu. Ali mi ćemo biti dostupni, ako budu što pitali, uvijek imamo puno komentara, neka pitaju komentarima. Ja mislim da isto veliki adu ta probna vožnja, dakle ima nas tu koji imamo dobre veze, pa nek nam se obrate, pa ćemo srediti koju probnu vožnju. Mislim, jednom kad probaš, vjerojatno onda kažeš imat ću ga voziti. Ja, to isto jednom kad probaš, teško je reći ne. To je činjenica. To je moje iskustvo. Da. Poseban osjećaj. Znači, za probne vožnje pričate s Macanom, za Macana i s Macanom drugim i s Branimirom. Na kraju smo još jedne špice. Opet kažem, skenirajte ovaj kod, opalite kameru. Možda smo vas malo više zabavili, informirali, ali više i vrijeme da se maknemo od nekakvih ovako političkih tema, da pričamo o tom, ajmo, sanjaj nešto što možeš ostvari i vjeruj sebe da možeš si tako nešto priuštiti i postalo je priuštivo. Komentirajte, pišite baš u te komentare, vidim da hoćete životne teme. Ovo je bila jedna malo drugačija, ali vjerujem da smo vam bili zanimljivi. Gledamo se ponovo sljedeću subotu u 10 na špici.